Tipra mothana logi tuye thansa engna bagai imang nukui tongmani bamgres bodol chongmariwo kwplai wngwi Tripura bidhansabhani kwtal speaker wngkha BJP ni Biswabondhu Sen bebagai kaitham chini booth mani kwplai wngkha bo te kaise bwkhago kebengnai bodolni Gopal Roy mankha kaichi bwrwi vote chongmarini samung bwtang chengsakjak swkangni bidhansabhani walkout khlaika Tripura motha bodol bidhansabha chongmari haikeno o bisini speaker kwtalni vote bo BJP bai kwbangma vote no mecheni rijakha Congress bodol belaino kwrak wngwi Tabok hasteo bachakha BJP bodol farsala sakam nokni phaye booth rima samungo bachakha sakhamya wngjak montri Susanto Chaudhary bo hapangni bodolni borokno speaker ni achuk thai manma bagwi faine salrogo hasteni lukurokni kahamni bagwi kwbangma kaham bill rok pass wngwi mano kha khwlaijakha Tabok BJP ni wngwi batai kwtal speaker Biswabondhu Sen ni thungrungni haparo kahamno sinimung tei wansungmung rok bo tongo kwtal speaker wngma yagulo Tabok luku hamkrani bagwi bini nangkukmani yapri bahai rok wngno amo nasingjak lukurok. Bureau report Kokkhorang.